makita eh. Hindi na makita sis. Okay na. Hindi na makita yun. Ay, yung mga mga pari doon. Tapos na ang misa. Yung international mass. Tapos na. Wow, ang ganda. Pasok ko mukha yung kumamaya. Dito kami mag-mass. Ano nga itong mass natin? Hindi. Sige, badya. Badya. Oh, sis. Harap. Yan, mala. Ano to kasi? Ano to siya eh, yung international lang. Mass dito sa Lord. International Mass dito sa Lord. Saan yung mga kasamahan natin? Wow. Sis, paki-video mo rin ako dyan. Sis. Tapos andito na rin ako. Sa Lord kami. Sa Lord. May mass ngayon. Yan o. Maraming tao. Kasi international mass to. Sa Lord. Yan. Dami. Wow. Ako, basa yung aking. Basa yung aking chinila. Ano, pantalon. Kailangan ko international mass. Sila mag-mass. Daming tao kasi international. Ito magpulay-walay. Français, alors bienvenue à tous les pèlerins du diocèse de Tours. Les pèlerins du diocèse de Dijon. Le diocèse de Reims. Qui accompagne au pèlerinage. Je salue encore la présence de l'association catholique vietnamienne de Paris. Et le groupe Amarante Portugal. Et le
internationale. La messe sera présidée par Monseigneur Éric de Moulin-Beaufort, archevêque de Reims, président de la Conférence épiscopale de France. Il sera entouré de Monseigneur Antoine Desrois, archevêque de Dijon, Monseigneur Luc Terlinden, archevêque de Malines-Bruxelles, Monseigneur Jean-Pierre Delville, évêque de Liège, Monseigneur Francis Bestion, évêque de Tulle, Monseigneur Étienne Véto, évêque auxiliaire de Reims, et Monseigneur Jean-Luc Moutsine, évêque auxiliaire de Malines-Bruxelles. Je peux vous Wala na, hindi na doon makita. Hindi na makita, sis. Okay na. Hindi na makita yun. Ay, yung mga mga pari doon. Tapos na ang misa. Yung international mass. Tapos na